ក្រុមហ៊ុនមករទ្ធីក្រុបមានការិយាល័យជំនាញសំខាន់សំខាន់មួយចំនួនដែលបានប្រតិបត្តិការងារអនុមោទជាមួយនឹងការិយាល័យកណ្ដាលក្រុមហ៊ុនមករទ្ធីជាក្រុមហ៊ុនមួយដែលចូលរួមច្រើននៅក្នុងវិស័យកសិកម្មនិងកសិឧស្សាហកម្មពីបានមកធ្វើការនេះយើងមានតំណភាពហើយខ្ញុំបានបទពិសោធន៍ច្រើនពីគាត់មកឡូអញ្ញាមានភាសាថាឡូអញ្ញាហ៊ានអត់ដល់អនុជាល័យ មូលហេតុអីបានលោកអង្គញ៉ាហ៊ានសម្រេចចិត្តបើកក្រុមហ៊ុនពីដំបូងមកដោយថាអ្នកខ្លះគេមានចម្រៀងថ្មីខាងចំនួនអីចឹងទៅហើយលោកអង្គញ៉ាផ្ទាល់គឺអត់មាននេះចាសសោះសោះកុំអស់លោកលោកស្រីនឹងកញ្ញាមកកាន់កម្មវិធីលីលីចក្ខុបេនិចានៅក្នុងថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំនឹងលើកយកតកតងទៅនឹងប្រវត្តិរបស់អាយដាមបណ្ឌិតអង្គញ៉ាមុងរទ្ធីក៏ដូចជាភាពជោគជ័យនៅក្នុងមុខជំនួញរបស់គាត់នាពេលបច្ចុប្បន្ននេះផងដែរចាសមុននឹ
ប្រកួតប្រជែងដើម្បីដណ្ដើមយកទីផ្សារដោយតម្រូវឲ្យសហគ្រាសនីមួយៗស្វែងរកទីផ្សារលក់ផលិតផលនិងសេវាកម្មរបស់ខ្លួនក្នុងក្របខ័ណ្ឌប្រកួតប្រជែងដោយស្មើភាពក្រោយពីកម្ពុជាបានបើកទូលាយផ្នែកទីផ្សារសេរីការប្រកួតប្រជែងដោយសកម្មពីសំណាក់សហគ្រាសនីមួយក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុកបានជំរុញឲ្យមានការលូតលាស់ក្នុងវិស័យពាណិជ្ជកម្ម ขณะได้มีการประกอบประเจนดอกคลังคลานี้กรมหุ่นมุ้ยในเครื่องจำนำกรมหุ่นจิตรันเติร์บานตัวตัวสปอร์ตฮะมีเพียบจกใจในเครื่องวิสัยปฏิบัติกรรม การได้สำหรับจัดบากรมหุ่นนุ่งยมบาตังปีศรกยืมมันตอนฮาวทาบาจมหอมเลยนู่นขนมรอดการปีนลอยคือทาปะหายจิตชนามไปสมบัยยมบากรมหุ่นให้ปีนุ่งยมมีดามตุนดามปวนดลาเลยให้การนอกยืมมัน มันดังท่าวิญญาณไม่ทิ้งบนใจยมสำลังเคยท่าโดยซาแต่ยมมีบัตรผิดเศร้าภายในทางสำนักผิดดังยมได้ตะกรมหุ่นมองรถที่อารันนี่อารันหนึ่งสำนักโดยซาแต่ยมเพื่อสำนักเนื้อมาเชื่อมปะนั่งเวียเกิดต้องดับปีชนะเนื้อหนึ่งคือยังมีบัตรผิดเศร้าสำนักหลอดบัตรปัจจุบันนี่ยมเนื้อเธอสำนักเลย មកដល់ពេលនេះក្រុមហ៊ុនមករទ្ធីក្រុបបានបង្កើតនៅក្រុមហ៊ុនជាច្រើនក្រុមហ៊ុនខ្លះបានដំណើរការមួយរយៈរួចក៏ផ្លាស់ប្តូរសង្វាក់ផលិតកម្មហើយក្រុមហ៊ុនខ្លះទៀតមានអធិរភាពរហូតដល់បច្ចុប្បន្នក្រុមហ៊ុនមករទ្ធីក្រុបបានជួយលើកកម្ពស់ទីផ្សារផលិតកម្មសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរជាច្រើនអ្នកហើយដើម្បីទៅបានលោកសម្រាប់ចិត្តមកបម្រើការនៅទីនេះចា៎ក៏ថាការងារនេះវាចិត្តស្រុកចិត្តផ្ទះយ៉ាងពួ
cha hay năng bờ cá lai dương miền cột nại nó không ca nghe năng kê chuôi mơ dương sắp hai cầm hôn ban prapra bậc lực chủng niên do chất sở rộp rộm man chia buôn rối sai sắp rộp buôn nét nâng miền cầm mạc bằng pinh ca nghe vô lực cắm đai tụ tụ prạc cầm rai dịp rồi chạm khái miền chủng nôn bay rồi phai sắp buôn nét đòi mần rộp bằng chôl cầm mạc rộp buôn nét tiết nơi cầm hôn mong rực thi viên đi dục tôn đồng nam đồng bình Campuchia nâng cầm hôn phai ốc nhà mong mù tê sắm đập càng ngày tin này cứ ban phần nào bật bị sao nâng chấm đẹp đằng đòi khi ông giang lo bớt xa chieng bị mụn cha sắm đập chỉ phép mình sẽ kết cứ khang cầm ban phần nào anh em nơi khi ông đẹp nặng cầm đặt mũi đài lo bớt xa nâng ai để tôi giờ ban làm bay cột cung sắm đập luôn nhom to chấm này ai lục so chăn tơ ra chỉ bọc lật chọn cung mới rút rồi bọc rắm hôn mong rất thí có ban sắm đáy bị ca chập rắm rồi bọc lục thả mô là hai trăm bông đôi đài cả nhà bạn đang sắp hai thà cầm hôn mong một thị group cứ chia cầm hôn mũi đài chiên một cái khăn phần này vì sai cả sẽ u sa cầm hai năng cả sẽ cầm ba và hai nhóm khi mà bắt to có miền trầm nạp róm hai có sản lãnh vì sai cả sẽ cầm đài tại sao khi mà kết tháp về đài khi mà bầm ra cái này thì nít mình tạm tại à tha bây giờ đại kim tự tu ban chỉ prạ bị vọt phần nào thế phần tai khi nhóm năng tự tu ban chấm niên kháng lại cả sự cam phong đại đại lại lục tan mình đi vắn chỉ ác cái này dựa rõ được bọc cầm hồn mong được thị group có ban điệp pro bị cài đi chấm ran được bọc luôn đại tự tu ban bị cầm hồn đi nhóm chặt tụ quạt thạch chi sát tha bình đức mình nè kháng bị sai cả sự cam năng kháng mình tên ai bởi gì bị nhóm riêng tại từ đây đi bề ban một phơi cái này dừng một tận nạp hiệp hay khi nhom ban bật bị sao tràn bị quạt máu thưa khi nhom miền hiệp tục chất tiếng ca cúp cồng bộc lực tiếng chấm nét đang phọc luôn ai tới cho thả chiết ở đại chiết dừng chiêm bên nước mình nhẹ đại sừng cung được thua squat đại sa ca điên sột bị quạt bỏ này
ក្រុមហ៊ុនមងរទ្ធីក្រុបមានការិយាល័យចំនួន đang chạy chạy tụng lính với đi dốt lưu vị xoay cả xe cám đam đồng nắm trên châm sắc chế đào. Bác chạy bọn này lúc miền cổng hôn rồi hô tượng đo bỏ mạng trên chiếc đọc cổng hôn. Đại cổng hôn môi chùm luôn với đi dốt lưu vị xoay cả xe ưu xa hạ cám đại miền đồ chìa cả đam đồng phrén, rong chạy chùm rành phrén, cả xú, đồng nắm hồ phái, sở, miền rong chạy phần lật xong nắp, cả xú, cả chỗ cắt đôi mặt xín, bốt, cả trên châm chút chìa trông trìa bài ưu xa hạ cám. Cả thơ sái tạm bài bà chạy kỳ tế nơi đồng bọn chân ấy. Nâng miếng bà phê dịch ràng tiết tẹn tôn tư nâng cả sĩ cầm. Rồi hôm một tôn nâng phê ní, lộn bàn trình châm bà chế bà rốt Campuchia chùm luôn mùi mơ nẹ. Tạm rồi dạc cao bà đo ca nghi bà hạy cả sĩ cầm. Các bình ủng trong hôn mong rực thị cổ rốt gọt bàn xa hạng ca chùm mùi nâng đại cụ bình đề chức cầm. Đâm bây thơ ca ca chân ai sạch không sớp ở miền quân lập hiếp. Đâm bây lộn nơi lời tìm xa Campuchia. Sạch nó nhưng mà chưa sạch nó không sọt của bao nhiêu hay sạch nó chưa mà bị cầm hôn em thích thì cầm hôn bờ bờ họ nhà mong được thi nhiều dân vệ tràn bờ tây kha mai kha và là cái tàu cá trong đang bờ phúc sạch mà bị na đây hay cái cả đang thà giờ dân thời ca cho mua cầm hôn em thích nữa hay bộ cái có miền sạch đây là tập chất là sạch nâng đẹp và dân trong thừa quay mùi là đôi nâng bò tê nâng sọc kế ai thương nâng sọc mai dân bà nâng mà hai năm nâng mà màu tí nâng mới cắt không hôn nâng không bị sai nông chân nông chỗ mong được thị group ra từ lớp ca nông chân tràn trên ca nông chỗ nít chì ca rung dòng mai áp hình bọt sẽ tự kết chiến ai ở đâu mà đất hòn chùa nà rốn anh lục bật thiên ở đông cổng bạc sang sẽ tự kết chiến bà lại đăng bị cổng hôn đi thà cổng hôn mong được thị chỉ cổng hôn mùi đà châu rùm trả được nông với sai cả sĩ cám nó cả sẽ xa cám chỉ bị xếp cơ đầm nam đầm đồng bình nơi krong và xe nụ hai cơ đôi chia bàn mặc cát càng nghệ thuơ chung đo bà chì chun đại rùn được nông bọn nụ anh chỉ bị xếp rô cùng rùm mùi dùm nguồn đại bẹp bòm sai cả sĩ cám nâng cứ không hông mô thế nâng châu rùm chùm này chúng như khi anh ta không có giải một tổ số lớn đấy bị sai cả dịch cảm nữa mình cầm nén, bảo màn chỉ pram phía rồi nó mới chấm nám, rồi chứ này, tại cầm hôn mùa thì có đôi chỉ cầm hôn xem xin tiết để bẹp bòn không sai cả dịch cảm nữa, bàn cho luôn chấm này làm khăn không cả bảo sẽ cái cảm bị chia, cứ được không giải bê cái lớn thì này chỉ bị sẽ cả đầm đầm nam đồ prey có đôi chỉ đầm nam cái su phong đài. បន្ទាប់ពីលោកអ្នកបានតាមដានទស្សនារួមហើយតាក់ទងទៅនឹងការរីចម្រើននៃក្រុមហ៊ុនមងរទ្ធីក្រុមចា៎យើងចង់ដឹងថាតើអាយដំដឹកមងរទ្ធីគាត់គឺជាបុគ្គលម្នាក់ដែលចេញពីប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាកូនកសិករក្រីក្រតោកយ៉ាហើយដើម្បីបានគាត់ទទួលបានភាពជោគជ័យដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននេះរហូតដល់មានក្រុមហ៊ុនជាច្រើនហើយជាពិសេសនោះគឺផ្នែកកសិកម្មតែម្ដងចា៎យើងដើម្បីចង់ដឹងតាក់ទងទៅនឹងភាពអត់កំបាំង ក៏ដូចជាគាត់ឆ្លងកាត់នៅឧបសគ្គអ្វីខ្លះនោះសូមជួបជាមួយនឹងអាយដំចា៎ព្រោះថានៅក្នុងគណៈពេលនេះនេះខ្ញុំកំពុងតែឈរនៅមុខអាយក្រុមហ៊ុនមងរទ្ធីក្រុមតែម្ដងចា៎សូមទៅជួបជាមួយនឹងនេះខ្ញុំទាំងអស់គ្នាចា៎សូមជួបជាមួយនឹងគាត់ចា៎បាត់ទៅទីជួបគេម៉ែប៉ុន្តែគុំទៅវិញនោះឡើងកន្លែងណាដែលគប់ទីជួបគេហើយមករកស៊ីអាកាល xong chìm đẹp xuống lọ nhà chả bữa tam nhé khi ông lọ đang cứ khơi lọ nhà to chả cứ chìm một cô người ruộng được nông bình chi lục đặc dịch thầy chọn cua được nông bờ tây cam chia dương đẹp đọc ruộng chả hay muôn đường chọn đăng vì cần lưu cần để chỉ ăn cùng bác đi phép chụp chơi được bao lọ nhá nên khi ông xong anh nhà ở lọ nhà chìm đẹp chút nơi chi đẹp đồ vật tăng bị đau mà hột mà chả
bạn xong thay nó cũng cứ tăng vì co cả gặp nợ là hốt đó sân ở thác ngay này cứ nợ tại lục bạn cho vua của bọn nhóm cứ bị bạn hay thà miền lối cho mạch bạn thì bị bạn cứ nợ tại bị bạn hay chủ tuần hình chân công đã đăng là hai đã bấy và nhóm giấy thành nợ tại lục bạn chấn đây nhóm thác tăng vì co cả gặp nợ bao gồm bạn xô rồi bãi và nó nồng phu cứ mặt đài nhóm còn thơ nung tu nung luộc có tổ đỏ tung sạp và nạp cho nó cắt cho tớ nó hay bị bạc đó cả ớt màu tiết cứ môn nâng tổ riêng tu nung luộc tu nung luộc tổ riêng cao kế cừu vay đó là cừu vay dân tớ riêng với mình ban hào tha ở đất đo được kế cứ bị bạc mạnh tên hay tổ tổ màu và dư người không yên lùi đồng bây tinh con tổ riêng và to ca thật xa nó không dùng sâu dùng ngay của mùi cả lối tế tế cứ trao tới chốt riêng đó về chốt riêng nhưng hai ạp bốc vào dấu màu nhà là rất tọc tiêu đọc xa thì lập chẳng nhóm chết thư cái tiêu chết vịt nông bắt nó cơm chết chặt mộc chết lang thân nào thư sai số bây giờ ca thư sai để khơi dùng thư phải chạy bón cứ màu thì nhóm lộ của bác ban kịp nhóm nhóm lộ thư hà sắp nẹ mà hạch tá đó về bị bạc với nhóm bà đâu bị thí thư mách mà hạch ta cả lắm, ta mà nẹ bệnh chẳng nhóm chọn ai nẹ bầm ra ca nghe hạ thật xí chân lô kê thật ổn lắm thơm mách rô bắt đầu thật xí chân lô kê mấy bắt tay công thật xí chân lô là cả lấy ná đây chúc xí chân lô kê hái mà rô xí ạ cao bà chọn dô chồng niên lắm đầm bay mà dương dô bà phốt dô bà đây tới dương thái bà khó rô bó đầm bay chồng rô xa dương bà lộ nhá mình vừa xa xa lộ nhá hiện ở tổng đo anh nói chia lại mùa là hai đấy mình lộ nhá hiện thầm rạch chất bao krong hôn vì thầm vô mơ đời tha đại dương nhạc khác kia mình chùm ní này khẳng chùm nuôi nhanh chân tờ thầy lộ nhá tốt gọn miên này chà đại dương vậy mấy nhóm tha khi nhóm nâu trẻ non vì tôi mà lộ đo bọt tốt bọt vì sao tôi dùng bọt cực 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 ở tẹt tôn thằng ca ba krong hôn ở nên nhóm chọn thằng tẹt tôn thằng nam nam đại tới đại lục ở nhà chập đàm bạn đồng nai ca krong hôn hay ba pi cùng rất nam màu từ bồ kì tam chấm thằng nhóm chập đàm ba krong hôn chín năm bảy thằng bảy hai cả nóc nhóm một toàn miền lôi lực gì một bon đó là đấy chà ba chà nên nhóm chọn thằng tẹt tôn thằng ca ba krong hôn màu lộ nhà ta bờ chương cực mới tới cứ nẹt là miền trung nghề ba krong hôn rồi đôi chân nẹt trung nghề lại sẽ được cây rồi gọi trung nguồn xinh xinh không còn miền phong bị bạn tụng rồng lô nhá, ta lô nhà mình phò lục bại khá về được bằng công hồn được bố hay lô nhà nó xài cho ta bị thiên hạ này bà chẳng phô, dùng lô này là mình thế nè bà cồng hôn vì là cồng hôn, cồng hôn à rõ nè rõ non kênh nó châu non kênh nó châu phát thế thì sao mà lấy được non kênh nó châu thì bà mẹ tên là những cái phương trợ chẳng nhưng ta được xoay ra ở một đất để trên thì sao lấy hay mình điểm liên hàng non kênh nó châu chẳng nhưng ra có khơi nhờ lục tàn háo để thua cả nước càng xa hai nhóm ban gì mới còn là càng nghĩa nhóm có tay có thạc quát mà xin chú nổ nào đấy chỉ vật quát chẳng ngày mỗi lúc nhóm tha bỏ thì chú nổ nhóm xong phân ở chung từ đó lại đi nhẹ nghĩa để về cho nhóm đường xô càng xa là cái đó để chú khi hãy cho một ít nhóm lịch sao là ở lịch sao lá nhóm tha hai nhóm lịch sao lá là gì đó thích không có còn lại thì do sao nhỉ? Và do sao thì nhóm ta nét để prao nhóm ta muốn cái cao trả bơ máu mong được thì ai prao nhóm ta chẳng vì ngày đấy mình sắp chấp thư ca mong thì ai chẳng mà tại là hôn máu nhóm người tàn háo thư ca một cái pin này cầm hôn à ron này ron nó cứ mình là pin đấy tại à phô còn ha à nét thư ca áo ở trên bà lát cái hòn lý về đối ạ khoa ly co ly à thoát nhé à thoát nhé dẫn khi ông thở ba lan chung tan áo rồi là ngay mi lan chạm mũi ba chung rồi là ngay dẫn rưỡi chia một to do máu cứ khi ông ban tan hao nữa ấy chuyện đẹp chui càng nghi ngon càng ngon chỗ nó càng nghi mà chúng tôi tiếp sự nghiệp đậm đà ca chỉ càng ngon hơn thì nó chọn chỉ lấy tới hai đấy ban kia kia từ ở vùng cua từ nhà con lại đất từ tập pi rồi mọi nhà thì tha khi ông che chiêm mặt đất bao nhiêu bao mặt đất và chấn tơ đã ở thì nhà mặt cũng được
chọn năng tha ta lộ nhà miền vị thị xã cực cồn cái là cực cồn cồn hôn môi của đôi chia bốc cồn mà nẹt bốc lợp mà nẹt cái thay dương cực cồn nó cứ quả ta lộ nhà miền vị thị xã nhà nát không ca cực cồn bốc quạt à mà hôm nay nó chào nè để xuống nó nở cáu mà cảm thấy phần lòng là cái thằng nở cáu vì xuống vì cho là cái còn là con đã bay nè bỏ ba cực cồn nó lại cái chỗ muộn gặp nhóm nó một nước hai mỏng hơn nè bỏ ba con nè từ bởi vì cuộc nhóm nó tha lục ba pha thì nói người ta dư cắt cắt pha tới đây bỏ mà là dư chia mà chắc không hôn tỏ ra nhỉ hay bởi dư kết là không thưa ca làm này ai tao mình chạy cùng lê tao thì tôi không tao tao này thế hay chấn như tu nung là nó ca là bạn tao bạn tao hay lương ta tu thạc lâu đó ta không lẽ ta lương án gì ấy mà khi lo là bác nguyên sơn thì nghe ai ta có hai chất tức thì nghe ta luôn ai ta hay à kệ nhu rô của má nó kêu mọi người nghe như thế là nghe là mình này ai đây chắc ăn nó vơ như chú lọp lê ba thư ấy sao hay đất ai cả ra ta ma là hậu tử hay tu sạc nó đặt vào má tu sạc hay mọt như là mũi cán tu sạc rám cho nó thầy dậy ba là mùi nhưng mà chẳng tam hôm nay cứ tha chắc vì à kệ nhu rô nguyên sân thầm rạch tam hôm nay và thiên rọt ba kệ nây nguyên sân thầm rạch tam hôm nay là hốt vì lớn là hốt rõ rao nhiều mặt nguyên từ hà ta cả lại na tại trâu nhom sầm rác ba kỳ dòng trò nữa cả lại na tại mình nhom mình trâu sầm rác trên một khối cá như thế tháo kỳ non như thế nào hai lệ cả na sầm bát rồi bọt để đăng lót na cu na tại ở vô chợ vô cầu mà nước mà to thì dưới ta còn mọi ta thư chẳng na còn hơi nặng cầu nặng nặng con tay à các bài luôn như mặt pin chết như ấy rồi khi mình pin chết rồi mà té nó cả hiện dễ như mà thùng chấn dương tăng giờ mà tua dương tới là ô tới đó cam co thạch cao tăng bị à đâm hai tua một ô pho là bốn là tơ chưa đó dương tao để che tao bật thạch nghiên say nhà đi còn tao say hay lô tới bà bán cho họ để đi nên không có thể cầm chia giới cái lòng nó cứ bơ xe dương gì vì bài hát ấy cái anh mình cả là được bố mẹ này còn mình dùng thông thống hay mình nói em muốn chơi chơi đàn chân ta ở ca áp bộ ở bao lâu ở nhà bây giờ ca cùng rít tì đây cùng mua được không ca cả đam đâu được chỉ cùng hôn xem xe này cùng rít cứ miết trong miết kho bắc qua chỉ mua bây giờ bò còn miết ca to và anh chị đàn chân mà mua đến đó mình để chụp quốc nhóm bệnh thả ớt đi miền này tái nhóm chúng riêng tha mình đai miền rộm lại nào mà chui đọc sai rương mong được thi rương tùm lọt đây thì ớt đây hay xua thật chắc ba này mà chui đọc lái bọt miền tùm lọt còn dây rương ớt miền còn tay cũng đọc sai một này hay ớt miền rương đó là ớt đọc sai bác vì chút mà là dương chú thức bắt và thác đây quá và quá nó khó ba này mình xong riêng chứ quá khó mày quá tập cặp bây chơ bỏ rọt nó mặt khó bây chơ bỏ rót qua tập cắp đọc chung rồi gọi giờ thơ ấy ở hát qua khó hết qua tay qua đọc về dương tập chung đám qua tha đầy bọc hết chẳng dương tờ rơ khó thấy mùi quá chẳng nguyên là cho cha này là cho cha này khác qua tha giờ lối này khác qua tha ấy cho mọi miền đầy bò cả phó chẳng dương cho đăng gọn mở chung mà hạch ta qua chua ai hết tung ai điện qua con là thay tôm và mô phó là bà cả phó dân sở rộng thì cái đây máu quát tì ở dưới hay sốc chất thơ ca ở dưới Nhưng theo mà đang thả lộ nhau miền đôi chị bán tôi nhà bạn bật đất này bật đất là hồn đồng phì chà phì chà phục ông này chà nhắc chấm cho ta vừa tao vào lộ nhá riêng bán tỉnh hoàn toàn bên đây thôi thì nó chờ nổi chị lấy tới hai đấy bán chị kê từ vừa cô từ nhà bạn bật đất từ tập phì lộ nhà chà thì cả đốc nhung cả lại cái đá thì tu sắp tha nâu ông lý cái hào chúng từ tua nhà bắt bằng đất hai đấy ba nhà ở nhà bắt bằng đất nhất nhà hòa riêng thì to mà vinh về lại thì thà nhà ấy pra bằng đất chiêm đọc này hay bằng nhà ấy ở nhà bắt bằng đất này thì pra gặp xong thế hào thì phải chung với cái bà tóc cũng gặp xong chẳng nhầm ở nhà bắt bằng đất này làm bấy ở nhà ấy nghi xuống hào bằng đất mà phải chung mày xuống đây ở thế kể thà nhóm trẻ chiêm bằng đất bao nhiêu pra bằng đất mà đòi chẳng thơ đã ở nhà bắt bằng đất dân một chùm nuôi môi tay ở chùm phút tốt sản lộ nhà mới lộ nhà cơ thà một lần phơ một chùm nuôi ở vây môi một lần dương ở căn cây cao vây môi tay dương cho là cái tay khác bằng dương ở ai cũng như thiết chốc chạy bằng
nhóm miền chùm nưa lực luôn này bạc lọc môn nồng thua vay muối nhóm pra kê bằng tay dễ thật nhóm miền chùm nưa luôn ai nhóm tầm bơ luôn ai nào do chất tục đạn hoặc bỏ ọt miền chùm nưa luôn ấy dương miền chùm nưa lên này nát bạc luôn dương ọt chưa rồi chẳng như môn nồng thứ vì môn mắt một ba phải chung mùi này ta lớn đi nhóm môn nồng bọt tôn thơ ấy muối nhóm sắp tầm miền ca và chung xua cho xua là đánh đau cái niềm của chúng mình chung tiếp bàn hiện thực tại bà sanh na gì mình miền của chúng thầm ra chết đời ai đi muốn nhưng thầm ra chết đời ai ta lâu khi ông miền cũng đã thấy muối nhưng mà hao sầm khán môn đồ bố sầm ma chết kêu xa nhóm chung thần đọc về hái bàn hao bọc lợn na đã bị con một chung và chung hái bàn hiền và chất thơ tại bảo vì đau mắt miền na thì chung thơ của này đấy. Chà, nên khi một chọn đăng máy tại tôi trong ca là bỏ lộ nhau cho chà. Nên khi một chọn đăng tha ta trong ca mình tụng hôn bánh nà, ấy bánh nà chà. Vâng, xong mọi tôi. Chà. Chúng ta chôn những khoái xúc ở đồng quê nhớ nghe. Cả phật tư khoái ở đây thì khác đi chân chứ. Vậy là nơi cam bị chia ăn miên và tê kê miên chẳng ô tia ra đối đầu phrey nì và tê cam bị chia đai miên này vọt xác là đai miên mỏ chẳng khi ông vơ ở và tê cam bị chia miên vì mốn phèn ti thì khúc lúc bao chẳng miên tại Indonesia Malay hay đò mọc cam bị chia Lào Việt Nam khu miên ăn miên đi. Anh ấy phun dương từ phun không ai thòm đá anh ấy phun mà bị tai vần thì hao thà hai vần thì chuyên dương xoay tục ở đầu về nhớ nghe cà phật tư xoay ở đây thì cắt bị chân chưa đó phun hay thế hay đòi trắng ở phía này việc phun nó việc cay. À, này, phêl bỏ mồ phá hơi, kì cắt viết tiệt, cắt viết đôi mình nhỉ. Giờ mà thay, mùi này phải bị chóng đọc đỏ lá, thì tài bán là bụi tờ bầu mà, thế là mùi đó. Về lấy dương mà bật đông mà có lòng. Bỏ dương miên á, ní, dương mơ cửa lẹ ní. Ní, khoai dương thòm đà, ní khoai tài bán, thế à. Thôm á, tại tôi dư ăn dơ tại thôm. Nên là dân cắt chào là nà tụi tôi. Bà nà tụi tôi dư cắt chào. Ai đó mình định ở nhà mong rực thí bàn bạp các vị thi li li chạc khổ bên nịch ở đằng thà
lúc nó miền hai ta cùng rít nước tây đây đang làm nằm đông bay mà tham tiền ở bàn rồi từ đó bay mơn hai ta làm bay cốt công đo bị chiếc bộ rót cam bị chiếc này bèn là cột phong này trả hai vậy đã sống khăn mối tiết cứ lúc miền tết sinh nhật bị say cả ta bay đại thừa ở lúc từ tú ban phiệp chục nước cứ ca cầm nọ chất năng cát phơ sạc mà phiệp nước không ca sầm rạch chất nụ trả hai vậy đã bị say mối tiết nước cứ ca đại chạy đạp ở ca nước bèn đã chua pành há bầm phai pành há nó ở khai chiếc bờ giàu đi hai đại chỉ cả ta mối đại thừa ở lúc miền phiệp chục cháy vì đam là họ đọc bê bạch cho bọn đi phỏng đài chả vì càng về thì lì lì chả khổ bên đích bọn tình công càng nghĩa xong thèm nó còn đọc lộ lục xây nên cả nhà đài chẳng này bê và lì đồng biết làm lái tạm đàn tù sân à vì càng về thì là họ đọc cho phỏng đài chả vì càng về thì nên chúc nghĩa như sắp đài cả đó tiết tạm bê và lì đồng mạng đọc đài.